Ini penggalian hari yang ke 10. Alhamdulillah ada sedikit kemajuan, bentuk dari perahu dari ujung ke ujung sudah ketemu, dan mudah-mudahan 2-3 hari lagi kita bisa tahu posisi perahu seperti apa, dan bisa kita share terus untuk kalian semua. Jadi tetap tonton channel saya, Wan Dias. Ini bentuknya sudah mulai terlihat. Ini ujung sebelah sini dan satu lagi ada di sebelah sini ujungnya. Jadi panjangnya sekitar 25 meter. Untuk lebaran sekitar 8 meter. Ini ditutup karena agar tetap basah, tidak boleh kering. Ini ujungnya sini. Dan masih banyak yang belum digali. Hari ini juga banyak kedatangan wartawan. Ada dari SCTV, TV One, kemarin dari iNews juga yang mau meliput kapal yang diperkirakan peninggalan dari abad ke-7 hingga ke-14 ini. Mudah-mudahan 2-3 hari lagi hasil dari laboratorium sudah keluar hasilnya dan bisa tahu jelas abad berapakah kayu ataupun kapal ini berasalnya. Beautiful. Kayu. Terminal ya. Jadi ada 7 juga Jadi dia Wawancara dari wartawan karena itu kurang lebih SCTV perahu ini atau kapal Jambi.